Let me take this opportunity and greet the elders who are in this house. Ndibulise ke omama abakhulu abakhona endlini. And greet our elder women who are here today in this church. Ndibulise ke abazalwane noodade bonke. And greet all the brothers and sisters in the name of Jesus. Uxolo ke malube nani nonke. Let God be with you, all of us. Bazalwane, mandiqale ke ndizazise. Let me introduce myself. Ndiyathemba ke ndiyakwazi ukuba 45 minutes yam. I think to introduce myself is not counted in my 45 minutes. Bazalwane, mna ndinguMelikhaya igama lam. My name is Melikhaya, brother. NdingowakwaMncanca efani. My surname is Mnca. Isiduko sam ndinguMasoka. My totem is Masoa Obro. NdingwaseDutywa. I come from Dutywa. Okubaluleke kakhulu ke bazalwane, nam ndazalwa yinkosi. What is important, I was born by God. Bazalwane, ndibe nethamsanqa Brethren, I'm so lucky ukuze nani ningandaziyo nibe niyandazi namhlanje. so that all of you who don't know me, you know me today. Ithamsanqa lam ke ibe kukwazana nomzalwane Msweli. My luck is to know Brother Msweli. Umzalwane Msweli, ukubonana kwam naye bazalwane, My brother Msweli, the brother Msweli, the way we met, ndabona mna kuye. I saw from him. Ndabona mna. I saw me from him. Namhlanje xa ndiphinda ndimamele apha ebalisa, When I was listening, when he was talking this afternoon, ndiphinda futhi ndibona mna kuye more. I see myself from to him more. Ndifumanise uba he is my twin brother. Ngithole ukuba ulitwin lami, Qha uzile kuqala kunam. but he was born first before me. Ayibonge uThixo bazalwane. Let God be glorified. Kafutshane nje bazalwane, ndingathi In short, brethren, ngomnye umhla ndathola ivangeli kaKristu. One day I got the gospel of Jesus. And ngelo xesha ndandingumntu ovele khula ndihambe. By then I was someone who was growing up, going to the church. But ndathi ngomnye umhla ndisematatiyeni ndabanjwa levangeli kaKristu. One day when I was in Matatiele, I got this gospel. Bazalwane, ukubanjwa kwami ngevangeli, When I got this gospel, brethren, ndafika ndaboniswa into nguThixo phakathi kwabazalwane, God showed me something amongst the brethren. Leyoba inkulu kakhulu le ngaphathwe ngabazalwane. brethren are holding on. Bambulekelwe yinto enexabiso kakhulu abazalwane. They are holding on to something so special. Bathi bona abayiqondi ukubaluleka kwale nto ngendlela. But they don't realize that what they are holding on is so important. Niyandibana, bazalwane? Ubone le nto xa ungadibana negeza. If you see when you meet a madman, a madman, uhlangane nalo liphethe idayimani you see him holding a diamond or a gold, noma ephethe igolide, uthole lidlala ngayo mani ligama lenjenje. Playing with that diamond, the gold, throwing it up and down. Uyispote, uyibona tyhini. You look at it closely. Ubona uba, hey, this is a diamond, Ubone uba leli ligolide langempela. A valuable one, Libaluleke kakhulu. But liphethwe yi-madman. But the madman is holding this diamond. So udlala nje ngayo. He is playing with this diamond. Niyandiva, bazalwane? Do you hear me, brother? So ndafika ndabona into enjalo. So I saw that when I came to the brethren in the church. Abazalwane ndafika besazi ivangeli loqobo. When I came into the church, I saw brethren knowing the true gospel, Abazalwane ndafika besazi ibandla loqobo. Knowing the true church. But abazalwane bengaqondi ukujula kwegospel yoqobo. But brethren did not know the deep, deep inside the gospel apha ebomini babo in their life. Babegood ukuyishumayela yona, They were good in preaching the word, kodwa bengekwazi ukuyi-applya in their own but life, they did not know how to use the word that they were preaching. In their own lives. Empilweni zabo. Yankhathaza kakhulu le nto, bazalwane. It troubled me so much, this. But ndandingumntwana ndisandokuzalwa nokuthi ndikwazi ukuyenza. But I was a newborn child. Kodwa yandihlupha le nto kakhulu. But this thing troubled me so much. Ndake ndabhala incwadi I wrote a book eyayisithi The Original and Real Christianity. Eyayichaza ngobuyibo bukaNkulunkulu ekuqaleni kwabo. The Original and Real Christianity. Ubuyibo bukaNkulunkulu uqobo lwabo. No, uqobo lobuKristu. Uqobo lo the really original Christ. Yes. Ndabhala incwadi, bazalwane, ndichaza I le nto. wrote this letter when I was explaining this. I was hoping abazalwane xa beyibona beyifunda ikhona into zakuyenza. I thought brethren, when they see this letter and read it, there's something that they will do. Kamva ndabona ubudeep bokukholwa leli vangeli. After that, I saw how important and deep this gospel was. Experimental ke ngoku. Ngabona ngokwenza, Experimenting it ebomini bam. Ngakwenza mina empilweni yami. I then wrote a book again Ngabhala enye incwadi. Eyayisithi Faith in Christ Can Change Your Life. Ukukholwa kuKristu kungayitshintsha impilo yakho. Ezi ncwadi zahamba zafika ebazalwaneni. All these books went and reached the brethren. And I was so hoping bazawuthatsha iimpilo zabazalwane I thought it's going to touch their lives and make them realize ukubaluleka kwale nto bayishumayela kum. So that they will realize what they taught me and preached to me. Lwaqhubeka ixesha, bazalwane. Time went by. Ndahlutshwa kakhulu ukubona ibandla. This troubled me to see the church. Ndibona many, many groups ekuthiwa ziyi-Church of Christ. When I saw a lot of groups that was being called the Church of Christ, Yandihlupha kakhulu still le nto. It troubled me so much. Yandibangela uba ndithande uhambela zonke ezi groups. And then it encouraged me to go into all these groups. Ndikhangela ubana kwenzeka ntoni bengahlangani aba bantu. I wanted to see why they don't unite and mix together. But they bear same identity. Kodwa banobizo lunye. Le nto yayindihlupha kakhulu, bazalwane. It troubled me so much. Ndandizixakisa ngofika ndibone kwabanye, When I went to some of them, ndibone uba bahluka ngani kwabanye. How are they different to the other ones? Le nto yayibiza ukuthi ndizobona umahluko othile kwabanye. It showed me to see a difference from the other one. Ndibuye ndizohlola ii-scriptures. And come back to the book of God. Search the scriptures about that. Ngibonisise ngifundisise encwadini. Sometimes ndifumanisa uba ba-right aba abangakho kunye nam ngayo le ndaba ithile. Sometimes I see that they are correct, those ones, about this matter. When you search the scriptures, Mangithe ngabhekisisa incwadi. Then ndawuthola loo nto ndizame futhi ukuyibonisa ebazalwane sendikhulile ke noko. I found that I tried to show it to brethren. Kungabi lula kube njalo ke bazalwane. It was not easy, it went by. Sometimes ndifike ndibona uba abanye baphosile kakhulu apha. And see that some of them, they snore so much. When I search the scriptures, When mase ngithe ngabhekisisa incwadi. Njalo xa bendihlangana nokwahluka bazalwane bendiye ikundibuyisele encwadini. When I meet differences, I will come back to the word of God. Inkosi mayinisikelele bazalwane. God bless you. Le nto yabangela ngenye imini ndibe nombono, a revelation. This encouraged me to have a revelation, ngibe nombono. Kulo mbono sasisentsimini. In this revelation, we're in a farm. Sasikunye nabazalwane. We were with brethren. Sasizobaleka i-race kule ntsimi. We were going to run a race in this farm. Sabaleka sonke. We ran, all of us, xesha linye. With the same time. But ndaqaphela xa ndiphambili I saw when I was in front, uba andiziva ii-footsteps zabazalwane kufutshane nam. I don't hear the other brethren, their footsteps behind me. Ndajonga ngasemva. I looked back. Ndabona uba zabekude. I saw brethren very far. Now ndayazi uba kwenzeka ntoni apha. Then I knew what is happening. Kwandikhulisa kakhulu ukuhambela ii-groups ezahlukahlukeneyo. It made me grow so much to visit different groups. Because bendithola kuko okwahlukahlukeneyo. I was learning from them a different teaching or different belief. Kundikhulise kakhulu. It made me to grow. Mayibongwe ngusibazalwane. God bless you. Kulo msebenzi ke wonke ke ndade ndadibana nomzalwane uMsweli. Oh, in all of these, I then met our brother Msweli. Xa ndixoxa nomzalwane uMsweli, When we were speaking with brother Msweli, ndafumanisa uba lo mzalwane le nto bendicinga ikum ndodwa indihluphayo, I found that what was troubling me alone, it's also in him. Uba nentliziyo ebuhlungu ngebandla. It pains to have that paining heart about the church. Ukubona ihlazo elenziwa ngabazalwane besithi balibandla. To see shameful things being done by the brethren when they say they are the church. Bevuyela ubuqembu. When they were doing groups, bonwabela ukwahlukahlukana. Happy with division. Yandihlupha kakhulu le nto bazalwane. It troubled me so Ndafumana much. Umzalwane onguMsweli ndamfumana intliziyo yomzalwane iyamhlupha le I nto. found Brother Msweli and I found that also he was so troubled about division among his people of God. I-relationship yam naye yakhelwa kuloo nto. Ubudlelwane bami naye, it grew. Yakhula from loo nto. It grew from there. Sobabini in common, Thina sobabili, we hate this division. Asikuthandi ukwahlukana. Awuniki umfanekiso omhle ehlabathini. It does not give us a clear picture in the world. Uyasiphikisa ukuba ngenene silibandla. It disagrees with us as a church. Inkosi ukomayisekele bazalwane. God bless you indeed. Kwabanjalo bazalwane kwazana bam nalaa mzalwane. This is how I knew Brother Msweli. Ngalaa nyaka we-COVID. In the year when we had COVID, 2020, in the year 2020, ndahlala kakhulu nda-identifya ezona zinto ziyingxaki I had to discover a lot of things that were a problem. Kwi-unity of the church. Ngokuhlangana ngokubambana kwebandla. Ndingumntu obhala ke bazalwane. Me, I'm a writer. I wrote this book 2020. Ngabhala le ncwadi ngo-2020. Ithi le ncwadi "The Gift and Administration of the Holy Spirit". Isiphiwo sokushumayela kwaMoya Ongcwele. The Gift and Administration of the Holy Spirit. Isiphiwo nokusebenza kukaMoya Oyingcwele. Konke endakufumanisayo ekuphandeni kwam entliziyweni ndiphengulula ndakubhala kule ncwadi. All what I got when I was reading the scripture, I wrote it in this book. Nee-solutions ndazibhala kule ncwadi. And the solutions I wrote in this book. Alright, mandidlule ke bazalwane apho. Let me pass, brethren. Umntu oyifunayo angayifumana, zininzi sekhona. Anyone who wants the book, it's there. You can order and we give it for free. Hayi khona. Kake ngoku for free akubonela abantu, funeka akho for free kwenziwa kokwenziwa nezinye. Khulumisa nomzalwane uma ngabe uyifuna le ncwadi. Alright ke bazalwane, now qala masi-understandeni bazalwane uba yintoni ibandla. Ngena ke ngoku apho khona. Let's know what is the church. Bazalwane, xa kuthethwa ngebandla, When we speak about the church, because bazawuthetha nge-unity of the church, if we are going to speak ngokubambana kwebandla, funeka sazi ibandla. we must know about the church. My comrade Mthakathini. May God bless. Igama elithi ibandla The word church lithetha abantu ababiziweyo, it speaks about those people who have been called out, abantu abakhethiweyo. Those who have been chosen. Niyeva bazalwane? Now babizwe phi, bebizelwani? How are they called out and what are they called out for? Alright, siyafunda ke ngobazalwane. We are learning, brethren. Ngoba inkulu ingxaki le nto uba umntu athi ndisebandleni kanti akalazi kwa ibandla. It is a problem when someone says, "I'm in the church," but he does not know the church. Ayazi ngoba yintoni He ibandla. doesn't know what is the church. Mhlawumbi ucinga uba ibandla lifana neecawe. He thinks maybe the church is like any other denomination. Denomination outside. Mhlawumbi ucinga ibandla lahluka nethi ngokubizwa ngegama kuthiwa yi-Church of He Christ. thinks maybe the church is different because the other one is called Church of Christ. Akunjalo bazalwane. It is not like that. Ibandla ngabantu abakhethiweyo. The church is the people who have been chosen. Aba bantu bakhethiweyo bakhethwe nguThixo. They have been chosen by God. Bakhethwa phakathi kwabantu. It has been chosen amongst the other people. Niyandiva bazalwane? Now njengoba uThixo bakhethile aba bantu, So God has chosen them. Bakhethwa emhlabeni okanye ehlabathini kukho They abantu. are chosen around the world. Mayibongwe bakaThixo. Practically madibe nje uyibonisa le nto. Let me show you this. Inkosi uKristu Yesu God, Jesus Christ, wayelapha emhlabeni, siyayikholwa sonke. He was here on earth. We believe in that. Wahamba phezu kwemimango yoDikapoli noZebulon noNefetali. He went all in this journey with Zebulon and Naphtali. Xa ehamba wayehamba ethola abantu. When he was preaching the word of God, he got people. Siyevana bazalwane? So aba bantu bafumanayo, These people that he found, wayezawukwenza ngabo kuqala ibandla lakhe. He had to begin the church with them. So xa kuthiwa ibandla ngabantu ababiziweyo, the called up out people, Makuthiwa ibandla ngabantu ababiziweyo, umntu wokuqala ukubiza abantu nguKristu the Yesu. first person who called the people was Jesus Christ, Ebabizela kuye. Calling them to come to him. Ubabizela kuye engubani yena? He is calling them, who is he? Yena eyinkosi. Because he is God, the King. Yes, bona kuze bazoba yi-kingdom yakhe. So that they become the kingdom of him. Siyevana bazalwane? So abantu babiziwe babizelwe ukuba bazoba yi-kingdom yakhe. They were called to become part of the kingdom. Then njengoba ke ngokuqhutyelwa nokubizwa abantu, It continued, people being called out. Babizelwa in the kingdom eseyikhona. But they were called into the kingdom. Siyevana bazalwane? Bakhutshwa besehlabathini phakathi kwabantu, They are amongst all the people in the world. Bebizelwa kwi-kingdom kaThixo. They were called in the kingdom of God. Bazalwane, Brethren, the king is one inye inkosi, and his kingdom is one. Umbuso wakhe munye. Siyevana bazalwane? We hear each other. So njengoba bebizelwa kwe-kingdom i-one, When they were called in this one kingdom, bazoba yi-kingdom eyi-one. They are going to be one kingdom. Ndicinga siyayiva, bazalwane, ngebandla. I think we hear that about the church. Ichazwa kanjani na ibandla? How we describe the church. Niyabona, bazalwane, kuthiwa ke abantu ababiziwe njengoba bebizwa bekhutshwa behlabathini, Those who have been called out, as they've been called out from the old world, kuthiwa ke abasengobalo bona ihlabathi. They are not of the world. Niyandiva, bazalwane? John chapter 17 verse 16. In the book of John, chapter 17, verse 16. Awubizwa phaa ehlabathini. You are not called from the world. Uphinde ube wehlabathi. You can't belong to the world again. Siyevana, bazalwane? Ubizwa kwihlabathi. You are called out from the world. Wathi ubizwa ukwamkela ukubizwa, If you have been called and you received the call, awusengowalo ihlabathi. You cannot be of the world. Siyevana, bazalwane? Kaba xa inoqondakala kakuhle loo nto, bazalwane, When they are looking at these properly, azininzanga into nonqandwa kuzo kuthiwe suyenza le yehlabathi, suyenza le yehlabathi. Not many things where you are told, "Don't do this is for the world, don't do this is for the world." Nawe ungazinika nje ukuyijonga uba lena ilifanele na izwe engabizelwa kulo. You can check yourself, does it apply or is it resemble where I was called to? Ingaba lena xa ndenza lena ii-value zalaa ndibizelwe khona ziyavumelana If nangale? I'm doing this, does where I am called to be resembles what I'm doing? Niyabona, bazalwane, wena ngokwakho nje, In your inner being, ngoba uyayazi uba ndakhutshwa ehlabathini, ndabizelwa. You know you were called out from the world. Into nento nje ungaxelwanga ngumntu, Even if you were not told of anything, uyijonge uyibone uba ehlabathini iphethwe kanjani, you look it from the world. Futhi yenzelwa okuthile. It was done for a certain. Then kum nam ungengowehlabathi, If I'm me as somebody who's not of the world, indilungele mna? Does it fit for me? Is it Uba ndiyayenza fit mna ndiyenzela ntoni? for me? If I'm doing, why am I doing it? Njengoba ehlabathini imini ndiyayinto ethile, Because the world has been prohibited to be doing it. Imini yayo iye into ethile ehlabathini. The world is doing it because of the world, Of a particular meaning. Of the particular world. Now kum ke ngoku imini yayo as umntu okuKristu ithini? As somebody who is in Christ, what does it say if I'm doing it? Niyayibona, bazalwane? Wena ngokwakho nje ubona, In your inner being, what does it say? Ngoba intle yona kodwa ayifanelanga mna. It is good, but it's not for me. Siyevana, bantwana bakaThixo? Uqonde kakuhle ke ngokuba awukhutshiwe ehlabathini You have been brought out of the world. Xa ubizelwe ebandleni. When you were called out into the So church, awuzukwazi uba macala ube sehlabathini uphinde ube sebandleni. You cannot be in the world and be in the church. Now ndithetha ngantoni? Ndithetha ngee-values. Your actions and your values. Ndithetha ngesimilo sakho as a person. You as a person, you as brethren. Ndithetha ngendlela yakho yokucinga. The way you think and the way you behave. Ndithetha nge-ideology yakho. The way you are in your mind. Ngoba awungowehlabathi. You are not of the world. Kwabe kuthiwe kwabantu yibani nina kumbi. You of the world. No, nina ningobehlabathi. You are not of the world. Then yibani kumila kumbi. Be Transform. transformed. Uyayibona, bazalwane? Ya wathi uthi ube kuKristu, When you are in Christ, kuthiwa be transformed. Kumele uguquke. So ngamanye amazwi kumele kube khona i-transition phakathi kwexesha lokuphila kwakho unguKristu There must be inguquko in your living being. Before ube kuKristu kunendlela ethile. Before you are in Christ. Then xa sewukuKristu iyatshintsha indlela yakho When you yokuphila. Are in Christ, your way of living changes completely. Iyatshintsha indlela yakho yokucinga. It changes the way you think. Ziyatshintsha ii-values zakho. It changes your values and changes the way you do things. Izinto ubuzithanda usazithandi. What you have been in love of, you are no longer in Izinto love. ungazithandi uthanda zona. Those who have been not in love of, you now love them. Because you are transformed. Because usuguquliwe. Siyevana, bazalwane? Now that is the church. Kulibandla. Niyayibona uthi ke uKristu xa ephinde ethetha kuJohn chapter 8, In the book of John, chapter 8. Uthi, "I am not of this world." Yena ke ngokweza wakhe. Angisiyena wakuleli lizwe. Njengoba nani ningekho belizwe, inkosi yenu ayiyo yeli lizwe. If you are not of the world, your king. Siyevana, bazalwane? So once ube ngoweli lizwe, ubona uba yeyi, ubelonga mpela kweli lizwe. If you are of this world, you belong into this world. Iivalues zabo zezeli lizwe. Your values have changed. Indlela yokubona izinto yeli lizwe. The way you've been seeing things has changed. Funeka uyiqonde loo nto uba ithetha ukuthi awungokaKristu. It shows you are not of Christ. Siyevana, bazalwane? Ngoba uKristu akangoweli lizwe. Because Jesus Christ is not of this world. Nawe kuthiwa awungoweli lizwe. And you have been said, even you are not of this world. Ungaziwa ngoweli lizwe kaloku, uzalwa ngongengoweli lizwe. You didn't know it because you were born in this earth. Qha uthi uKristu ke kuJohn chapter 17, In the book of John, chapter 7, Christ says, uthi nisekulo lona ihlabathi, "You are still in the world, kodwa ningobalo. but you are not of this world." Siyevana, bazalwane? Uhamba kulo, You are walking on this world. usebenza kulo, You work on this world. ulala kulo, You sleep on this kodwa world. awungowalo. But you are not of this world. Nikhona, abantwana bakaThixo? Are we together, brother? Now uthi ke uKristu, if you were of this world, the world would love its own. If uma ngabe bengaleli lizwe, uNkulunkulu izwi belizokulithanda. Ewe, uba beningebalo, belonithande. If you were of this world, the world will love you. Now ikunika ke le challenge It gives you a challenge. ukuba uba izwe liyakuthanda, If the world is going to love you, uzibuze uba uphumile nyhani nakulo, if you gone out of the world, ungenile na nyhani completely ebandleni. If you gone inside or if you've been called out into the church completely, Uba liyakuthanda izwe. If the world still loves you. Niyibona, bazalwane? Ngoba kuthiwa you are not of this world. Akusibona abaleli lizwe. Uthi uKristu, for I have chosen you. Ngoba sengilikhethile. Aningobeli lizwe. You are not of this world. Nikhona, bazalwane? Ngoba ndinikhethile, I have chosen you. anisengobeli lizwe. You are not of this world. So ayethusi uba izwe lingakuthandi. There's nothing sinister about the world not loving you. Ngaba eyona nto yethusa kuba izwe likuthande. What is sinister is for the world to love you. Yile nto, bazalwane, sithi ububona umntu ongumKristu If you see someone who is a Christian, ene-best friend, kuba ine-best friend yomntu ongengumKristu, enomngane ongasiyena umKristu, something's very wrong there. Kukhona okungalungile lapho. Loo nto seyibona uba ikhona irelationship yasehlabathini phakathi kwabababini. There's something of the world between the two. Soze kube ne-best friend. It can't be a friend of somebody who is a Christian and somebody who is not a Christian. Asoze yenze loo nto, bazalwane. It cannot be. Asoze. It is not correct. Kodwa nina nibacaphukile abantu behlabathi. But you don't hate or have anger with those who are of the world. Kaloku ubhaliwe kwathiwa, It is written, usuka lo ungoyinyama this of the flesh, akuthi akucaphukele wena ungowomoya. It hates you who of the spirit. Niyayibona la, bazalwane? Ayomcaphukeli wena. You don't hate this one who is of the flesh, Kodwa soze ube friend yakho but it cannot be your friend ukuba nyhani ungumKristu, if you are in Christ. uba nyhani ulilungu kwibandla likaKristu, If you are a member of the church, uba nyhani wabizwa, you were called out. If you wabizwa, you were called out, Asoze. You cannot. Nikhona, bazalwane? Amen. So ichallenge uba uzijonge, Look at yourself. uzifunde nawe. Look at yourself. Ngoba once ukholwe kuKristu nyhani, If you have believed in Christ, ii-friends zakho nazi ngolungu, your friends are brother Lulu. Ii-brothers zakho nazi aba ngolungu, Your brothers are these ones who ootata are bakho here. nabo apha, Your fathers are oomama here. bakho balapha, Your mothers are here. ii-sisters zakho zilapha. Your brothers and sisters are here. Konke kwakho kuphelele apha All in your life is here. uba uphumile nyhani phaa. If you have really repented, Alright, bazalwane, mandidlule ke, bazalwane. Let me pass. Ndifuna ukuleqa ngenxa yoba ukwamaxesha. Because of time, I'm in a hurry. Alright, uba yimemba njani ke? How do you become a member of the church? Right now, ukuba yimemba ebandleni, okokuqala uKristu ngokwakhe, To become a member, Christ did this. Aba wabazuzayo ngokwakhe, Those who he called in the beginning, wabathuma kulo lonke ihlabathi. He sent them all into the world Uba ngoku bona bayobizela abantu in the kingdom. So that they bazohamba babizele abantu, bababizele embusweni Kulo lonke ihlabathi. In the whole world. Bababiza njani? How do they call them? Ngokushumayela indaba ezilungileyo. By preaching the good news. Siyevana, bazalwane? We are together. Yazi indlela babizwa, ngababizwa ngokushumayela izindaba ezilungileyo. They were called out in preaching the good news. Ngaba uba umenyiwe ngabazalwane, waphambi kwabazalwane, When you have been invited amongst the brethren, okanye utshate nomzalwane, even if you are married to a brethren, niyayibona, bazalwane, loo nto ingathethi ukuthi lilungu ibandla. It does not mean you are a member of the church. Awubi lilungu ngoba usuke watshata nomntu osebandleni. You don't become a member because you are married to someone in the church. No, uyinkosikazi yomzalwane osebandleni. You are a wife to a brother who is in the church, Kodwa wena awukho ebandleni. But you are not a member of the church. Setho ngoba ukhoyo uhleli apha, Even if you are there today, you are sitting ngoba here. uphume naye endlini yena kona isihamba, Even you came out with your husband today. but wena you are not a member anymore. Wena akusilunga lebandla. Qha uyinkosikazi yomzalwane. But you are a wife to a brother in the church. Siyevana, bazalwane? Kaloku warothwa uba kwathiwa bhaptizwa, You were robbed to be baptized ungashunyayelwanga ivangeli, when it was not preached the good news to you. Ukholwe ngentliziyo, And believe in your heart uvume ngomlomo. And confess with your mouth. Loo nto uzawuqala ngaloo mini uba libandla. You start to be a member from that day. Kaba noba sele wabhaptizwa ngenxa wengene kumzalwane, Even if you are baptized because you are married to a brother, usalindeleke uba ubhaptizwe. You are still required to be baptized. Xa wakholwa When ngentliziyo, you have believed in your heart, ivangeli elishunyayelwe kuwena, you have believed the gospel that has been preached to wathatha isigqibo ngokwakho you, you take a decision sokuba ndiyazinikela enkosini. To say, "I'm coming before you." Sukela ngoku ndifuna lilungu ebandleni. From now, I want to be a member of the church. Xa wathatha eso sigqibo, When you have taken that decision, ufuneka usalindele ukubhaptizwa. You are waiting for you to be baptized. Ungathi uyaphindwa. You don't say they are repeating the Awuphindi. Baptism. Awuphindi. You are not being repeated. Uyaqala ukubhaptizwa. It is your first time to be baptized. Uyodadiswa nje emanzini. Your first time to be baptized. Uyodadiswa nje, just swimming. First, wawuyobhukuda. Ya, ngoba ukubhaptizwa kulandela ukukholwa. Baptisms come from your heart. Ukukholwa kulandela ukushunyayelwa To kwevangeli. Believe in your heart after someone has spoken to you, he has preached the good news to you. So akuqali ubhaptizwa. This is not your first time to be baptized. Akuqali kubhaptizwa. It's not that you are starting to baptize. Then emva koko kushunyayelwa. At the end, they preach to you. Hayi, kwenze kanjalo. It does not go that way. Mayibonke, siyoxola. Njengoba noba ungumyeni ke uthi kanti utshate nenkosikazi, Even if you are a husband, you are married to a sister who is in the waske church. Wenza naye ebandleni khaya nenkosikazi, You came with him into the church. Hayi, awukabi lilungu ebandleni. You are not a member of the church. Mayibonke, siyoxola, awukabi lilungu ebandleni. You are not a member of the church. Usalinde ukhona, You are still there waiting to believe ubhaptizelwe. So that you are baptized into Christ. Mayibonke, siyoxola. Nazo, bazalwane, indlela ekungenwa ngayo. This is the way how someone becomes a member of the church. Now ithini ivangeli eshunyayelwayo? What is the gospel saying that is being preached? What is the gospel message? Ithini ivangeli eshunyayelwayo? Ngoba xa kusakhiwa, bazalwane, i-unity, When there is unity of bambam, kufuneka umzalwane ongumshumayeli it needs one who can preach aphume phethe imessage. To come with a message. Le message ithunyelwa iphethwe nguseFlagstaff, The message comes to the people of Flagstaff. Ibe enye nalo iphethwe nguseCape Town. The same message that is being preached in Cape Town. Ngoba aba bantu babizelwa kwi-kingdom. Because they've been called out into the same kingdom. Siyevana, bazalwane? Now ithini imessage ke ayishunyelwa ngabapostile bona babethunywe kuqala? What is the message that was preached by the apostles who came before us? Babeshumayela ivangeli They were preaching the good news, elazisa ukuba ungubani uYesu. Which was explaining who is Jesus Christ. No, ungubani Yesu? Who is Jesus? Who is Jesus Christ? No. Who is Jesus? Babeshumayela uba ungubani uYesu. They were preaching who is Jesus. Kuba abantu befuneka bakholwe kuYesu bemazi ungubani uYesu. So that they believe in Jesus to know who is Jesus. Siyevana, bazalwane? Bekufuneka bakholwe uYesu unguKristu yena. They needed to believe that Jesus is Christ. Bekufuneka bakholwe uYesu uyinkosi yena. They needed to believe that Jesus is the King. Bakholwa lo Yesu uyinkosi, unguKristu, ungunyama. They needed to believe that Jesus is Christ, is the King, is the Son of God. Nantsi gospel message, bazalwane. That was the gospel. Ngaba bonke abashumayeli balifuna baphume bephethe le message? All the preachers must come out with the same message. Siyevana, bazalwane? Basisa abantu bake abathe bakholwa egameni lakhe loYesu. To bring those that have believed in the name of Jesus. Baza kwamkeliswa inguquko nokuxolelwa They will kwesono. receive the gift of repentance. Siyevana, bazalwane? Leyo i-gospel message efana abashumayeli bebandla baphuma bephethe yona, bazalwane. Kungumlayezo to all those preachers who are preaching, and brethren must take that. Acts chapter 5 verse 42. In the book of Acts chapter 5 verse 42, Kuthiwa imihla yonke abapostoli emakhaya nasetempileni they continued in their homes and in the temple. Babengayeki ukushumayela They did not leave the preaching of the word of God. Nokufundisa They will continue to teach iindaba ezilungileyo the good news. Zokuba uYesu lo unguye uKristu. Continue the good news that Jesus Christ is God. Babeyishumayela yonke imihla bona. They preached each and every day. NoPawulos mhla sebanjiwe uSawule, Even the Apostle Paul, when he was arrested, kuthiwa isekuhleni amaJuda eqonda ukuthi uYesu lo nguKristu. When he was in front of Jews, he continued to say, "Jesus is Christ." Sithi noApolo ebanjwa, bazalwane, Now, Apollo, when he was arrested, kuthiwa kwayena wawoyisekuhleni amaJuda ethile ebeka ngezibhalo yakhale in front of the Jews, esithi uYesu lunguye. He continued to say, "Jesus is Christ." Yeyona message yabashumayeli. That was the message the preachers should preach. Alright, kuyavakala xa kuchazwa ke lo Yesu kuye kuboniswe ngoba wafa yena wavuka. When Jesus is preaching, it is said he died and he rose. Mazalwane, le nto yoba wafa wavuka uYesu This word that says he died and he rose, is an evidence kufakazi to prove okubonisayo ukuthi yena unguye uKristu. Okubonisa ukuthi he is Christ. Niyeva, bazalwane? Kaloku nguKristu lona obeza kufa. It is Jesus Christ who is going to It's die. Christ. It's Christ. It's Christ who is going to die. NguKristu lobeza uvuka. It is Christ who is going to rise. So le nto ngoku yekufa uvuke yenzeke kuYesu. To die and rise, it happened to Jesus. So ngalokho loo nto yaprova ukuba indeed Jesus is Christ. Kwaba ufakazi bokuba ngempela uJesu uwuKristu. Siyevana, bazalwane? Loo nto ivangeli, bazalwane, ithisi yalo livakala uYesu uba unguKristu, uyinkosi yena. The gospel it gives clearly that Jesus is Christ. Siyevana, abantwana bakaThixo? Bazalwane, mandidlule nalapho, bazalwane. Now apho ndikhona ke, bazalwane, ngoku ndifuna ukubonisa ukuba kutheni le nto kufanele kube khona unity. I want to show why there should be unity among the church. Bazalwane, ibandla The church, brethren, lafoundwa nguKristu Yesu ngokwakhe. Jesus is the one who founded the church. There's one founder. Jesus is the only founder of the church. So elesibini leli kabani? The second, who is the owner of that church? Niyayibona, bazalwane, ube founder iyi-one nguKristu. Umqalisi is Christ. Bazalwane, wakhela ibandla lakhe phezu kwesiseko sabapostoli nabaprofeti. He built his church on the foundation of the apostles and the preachers. Kuthiwe ke enithi nina nonke nakhelwe ndawonye apho. You have been built on top. Nahlukaniswa yintoni? What made division among us? Nahlukaniswa yintoni, bazalwane? What made division among us? UPawulo ke uthi ke ningabenyama xa kukho ukwahlukana phakathi. You are of flesh if there's divisions among us. That's what Paul says. Siyevana, bazalwane? So ayinguye uThixo wenu, inkosi yenu ungahlukanisayo. There's no Christ or the King who make you have divisions. Kodwa isitha, bazalwane, utshaba uSathana ohlasele enyameni yenu. But Satan, the devil, makes you to have divisions amongst you. Siyevana, bazalwane? Egameni likaThixo kaba nje, bazalwane, uba ungayiqonda le nto kakuhle uba nahlukaniswa nguSathana, If you look at it that the division is brought in by Satan, Ungakhe ukhumbule amazwi athethwe yinkosi uYesu kwincwadi kaMateyu, You bazalwane. can think about the word that Jesus spoke about in the book of Matthew. I think chapter 27, bani ngabakhe bani. In the book of Matthew, I think chapter 27. Uthi ubukumkani obumelene bodwa abumi, uyawa. He says the king that is standing alone, Kingdom. The kingdom that is standing alone Against itself. is against itself, it will not stand. It will be fall, it will fall. Uthi indlu emelene kwayodwa ehlukene yodwa. The house that is in built not in a good foundation will fall. Uthi le ndlu ehlukene, it shall not stand. Ayisoze ime le ndlu, izokuwa. Niyayibona, bazalwane? So bazaqala ibona indlu kaThixo. When you see the house of God, Kodwa nahlukahlukene izipieces. When we have division among us, Soze buyiswe. The house of God will not stand. Niyayibona, bazalwane? Loo nto ibiza ukuthi umuntu oyiqondayo loo nto, bazalwane, The one who's looking at this, athi stand up. He should umele aphakame, Alwele ubunye benkolo kaThixo. Fight for unity among the people of God. Niyayibona, bazalwane? Ngoba sazi ukuthi ukuba ibandla likaThixo lihlukahlukene lihlazo. When he knows that if the church of God is divided, it is shameful. Kama noba ungaproud ukuthi ebantwini ndisemnathi kwi-Church of Christ, Even if you are proud and tell the people you are in the church of Christ, kubekho nomnye othi kwi-Church of Christ kodwa akekho kunye nawe, and there's someone who is in the church of us but is not in the same chapter with you, kuthiwe noba ngumzalwane wakho lowa, he say he is one of your brethren. uthi wena hayi, ayinguye. And he said, "No, he's not our brethren." Kube but he is the member of the Church of Christ. Kodwa uthi umunye webandla. Kanti ithini le nto kwenzeka ntoni abafundi? What is happening amongst you? Ngokuba lihlazo. It is a shameful thing. Ngokuba le nto iyenza ibandla lifane libe intlekisa njengedenomination. It makes the church to be resembling like the denominations. Bazalwane, ndiveni. Listen to me, brethren. Ibandla alinokwahlukaniswa zii-divided understanding xa lifike kwimajority. The church cannot be a church which is divided. Alinohlukaniswa ilack ye-common understanding kwimiba ethile. The church cannot be divided about a certain topic or certain understanding among its brethren. Xa liselifikelele kwimajority. When it has come to many of us, Sinikhona, bazalwane? UPawuli ke ebhala abazalwane baseRoma, bazalwane, the Apostle Paul, when he writes the book of Rome, chapter 14 and chapter 15, the book of Rome, chapter 14 and chapter 15, uthi bazalwane, he says, "Brethren, nina banamandla, you who have got the power, kuthwaleni ukuswela amandla kwabangenamandla." Carry all for those who are weak." Niyabona, bazalwane, njengoba unokuqonda okuthile wena, If you can be able uqonda ukuqonda kuchanile kuright, to know what is right lona umbona uba le ndlela aqonda ngayiwrong, and seeing the other person that what is doing is wrong, it means wena ukhulile kunaye. You have grown in Christ. But then une-obligation ke ngoku ukhule kunaye. You have got something to do. Uthwale ukuswela kwakhe. Carry the weakness of the other brother. Niyayibona, bazalwane? Ya bazalwane, kuthiwe umnyamezele umzalwane wakho okwekuqondeni kwakhe. You must be patient about the other brethren in his weakness. Nikhona, bazalwane? Ndithanda le nto ke, bazalwane. Lo njengeqonda ngohlobo oluthile uthi lo nguye oqonda wrong, uweak naye. If this one is seeing something, he says this one is the one who is wrong. Nalo uthi lo njengeqonda lo akaqondi. And this one, when he knows something, saying this one is wrong. Nakwaba bantu babini ngubani oneduty? Who has got the duty between the two of them? Both of you. Bonke bobabili. Andinawuthi lo mntu. This one is saying this one, and this one is saying this one. Mthwale. Carry he. Naye kubalulekile usolomntwana. If he's saying this one, Makakuthwale. Let him carry you. So xa kunjalo niyathwalana. In such cases, you all, both of you, help each other in your weakness. Uthi kuPaul kwakwanyaka 14. He says, the Apostle Paul, Uthi apho nifikelele khona hambani ngamntamnye. Where you have reached, go in the same way. Athi apho ningekafikeleli khona, Where you have not reached, uThixo uyakunifikelelisa. God is going to make you reach where you want to reach. Itheni ingazufika engqondweni yakho le uba into yoba ngaba angayiqondi le nto ithile lo? What does it not come into your mind to say, what if you don't understand this thing? It's because Akahlanganyeli kunye nathi. It's because he is not with us. So akafundi nathi. He's not learning with us. So yiyo le nto angayiqondi le nto. That is why you don't understand Ngale it. ndlela thina siyiqonda. Like the way I understand it. Uthe mayibona loo nto isolution kuba nihlanganyele nibe banye. What you must know is that you must be united. So that nale angayiqondiyo So that what he does not understand, azothi ayiqonde njengoba he will understand you as you understand it. Niyayibona loo bazalwane. Bazalwane bahlukahlukana. To be divided, brethren, Lihlazo emehlweni it kaThixo. is shameful before God. Akuliniki image yoba nisebandleni kaKristu nyhani. It is not something that we can be proud that we are in the church of God. Noba ningatsho ngomlomo. Even if we speak with our own mouth. Kodwa le nto bazalwane ibiza uba phakathi kwenu. If in ourselves we've got divisions, Ibiza ukuthi phakathi kwenu it shows in between us. makube khona amakhalipha. There should be those, Amakhala bazalwane. those who can, Alwela ubunye bebandla who kaThixo. can be there to show that there's only one and oneness amongst us. Kufuneka kube khona amakhalipha alwa loo mpi There bazalwane. must be those amongst us Unfortunately, no. who are fighting. Unfortunately, no Umsweli is one of those. Brother Msweli is one of those who are fighting that there be unity amongst us. Ndambulela kakhulu uThixo ngaye bazalwane. I thank God for him. Ndisabulele uThixo ngaye uThixo wandivelisele omnye umzalwane ekuthiwa ngumzalwane uMoyo. When I was still thanking God for Brother Msweli, God brought another brother called Moyo. Onale ntliziyo sinayo mna noMsweli. He's got this man and this heart that we have with Brother Msweli. Nangona ndithina nani nje ungapha ePlettenberg Bay. When I was there in Plettenberg, Ngoku kusePlettenberg Bay ngoku. this, as you speak, is in Sharing Plettenberg. this message bazalwane. Unale message. That there be unity in the church. Ukuthi makube khona ukubambana There be ebandleni. oneness in the church. Makube khona ubunye ebandleni. Yile nto ifunwa nguThixo leyo. This is what God wants. Inkosi yayithandazela. God prayed for this. uPaul bazalwane uyala abazalwane baseKorinte kofu chapter 1 verse 10. The Apostle Paul is rebuked the church in Corinth in the book of First Corinthians chapter Bazalwane 1. kungabikho kwahlukana phakathi He kwenu said, bazalwane. there must not be division among us. Ukuthi I pray that Ngiyakhulekela ukuthi there be no divisions among you. kungabi khona ukwahlukana phakathi kwenu. Bazalwane iyathandazelwa le nto. He prayed for this. Bazalwane le nto iyathandazelwa inkosi. He prayed God for this. uPaul umpostoli wethu wathandaza ngayo. Even the Apostle Paul prayed for this. That there should be no difference among you. Ukuthi makungabi khona ukwahlukana phakathi kwenu. Naso bazalwane isizathu esibangela uba kufuneka sibe banye. This is the reason that we must be one. Bazalwane okulo nyani ibandla. If you are in the church, Futhi wayiqonda kakuhle uba kubantu bandla kuthini. and you know what the church said, Makalwe oku kulwa bazalwane. let's fight this fight. Yes, asiphiwanga ngokufana. We were not gifted the same. So nokulwa kwethu silwa le mpi sifuna achieve igoli eyi-one akuzufana. Even if we are fighting to achieve one goal, it won't be the same. Abanye umsebenzi wabo kukuba bona bathandaze kuThixo. Other brethren, their work is to pray to Bethandaze God uba abazalwane bazinikezele bazenze idini lakulwa le mpi. so that those who are fighting might conquer. Niyayibona bazalwane. Abanye basapote aba bazalwane ngenkxaso yokuhamba bafikelele kulama group Other onke. brethren, they support the other brethren so that we can reach all the groups. So that at the end of the day they conquer. So, ekugcineni sinqobe. Nikhona bazalwane. Abanye abanentshisakalo bathi sifuna uhamba nani bazalwane. Those who are eager, they say we want to go with you Siyokulwa le mpi. so that we fight this battle. Itsho yange le team ilwela ukwenzeka kwentlalo This team is fighting that there will be oneness in man. eyathandazelwa inkosi ezulwini. God prayed for this before he went to heaven. Eyathandazelwa nguPaul umpostile The bazalwane. Apostle Paul prayed for this. What I pray, brethren, Uthi ngiyakhuleka that there be no division amongst you. kungabi khona ukwahlukana phakathi kwenu. Bazalwane uThixo abazalwane balwa loo nto. The brethren fought for this. Abathi this must be fulfilled. Konke kumele kugcwaliseke. Sithi kaloku maqhawe bazalwane. We are looking for those warriors Azawuthi banam bazalwane ndibaleni in. who say, "Count me Umntu in." nomntu athi kodadewethu count me in. Umuntu nomuntu athi ngibaleni nami. Now I want to fight this fight. Ngifuna ukuba ngilwe le Now mpi ndifuna esiyilwayo. i-warrior of this fight. I want to be a warrior For the unity of the church of Christ. ukuze ibandla libambane. Bazalwane, this is the divine kingdom. Kungumbuso kaNkulunkulu obusisiweyo. And it was built Divine plan kaThixo. Wayenziwa ngeplani kaNkulunkulu. Baza singayitshintshi iplan kaThixo. Asingayiguquli iplani kaNkulunkulu. Singayitshintshi, bazalwane. Let's not change it. Bandla likaThixo linye. The church of God is one. Kaba akuba ke sasiqalwa le mpi, bazalwane. If we fight this fight, Bazoba exposed. bazobonakala. Aba basibiza ngoba bani. Those who call themselves this and this, Kanti abakho kwibandla. But they are not among us. Kaloku Among the church. ubuxoki bu-expose inyaniso. When we see things that are done wrongly, they will be exposed because of the truth. Nikhona na, bazalwane? Wathi ufike kubo, mzalwane uDukuza. When you go to them, Brother Dudu, Uve kuthiwa nani bandla thithi bandla kaKristu. You hear that this is the church of Uthi God. bazalwane sivile. And then you say, "We have heard Uba nani bazalwane natshiyekelwa yinkosi nebandla lakhe. that God left you with the church. Nathi singabanye babo. We are amongst you. Sicela bazalwane bebanye nathi. Be with us so that we can conquer this fight." Nikhona, bazalwane? Wathi bangavumi. If they refuse, So into mayilo bandla. You know that this is not the original church. Cha, it is the so-called the church of Bazibiza ngokuthi balibandla likaKristu. Nikhona, bazalwane? Ngoba balilo, bazalwane. Because they are not the one. Wathi ufike, mzalwane uDukuza. Once you are there, Brother Duguza, Ubahlangabezile kwinto esentliziyweni yabo. You have met them halfway in what they have. Kwangelo xesha abantu banamkelane kathathalini. They must embrace you. Nilandele ngokufunda izinto enihlukana ngazo You uzikhona. Follow each other in whatever you have disagreements in. Ngoba nawuziqonda kunye xa nihlanganela. When you have know, you will know these things when you meet together. Nawuziqonda kunye xa nithandana. You will know these things when you love one another. Nawuziqonda xa nisamkelana njengomzalwane You omnye will nomnye. Know these things when you embrace each other as brethren. Nikhona nabazalwane? UThixo waphinda, bazalwane, wasibusisa ngomzalwane oseNelspruit, umzalwane uKhoza phaa eNelspruit. God bless us with Mzalwane Kwesa in Nelspruit. Esathi sawuhlangana naye sawuvala saxoxa naye sifumana umzalwane onale ntliziyo, bazalwane. So that is a brother who also in this journey for unity. Watsho waqala kwabazalwane kwabazalwane baseNelspruit. They are brethren in Ongakwazi Nelspruit. ngazazi wabona. I knew them before I could see them by my eyes. baseBloemfontein. We were taught about the brethren in Bloemfontein. Abathi nathi bazalwane bamnye nani. We are desiring to be in one in Christ Sinqula uThixo nani ngakhathalile. So that we praise God among with you. Nikhona, bazalwane? Ndithi bazalwane nakuwe maluhleli kuloo ndawo. Even you are sitting down now. Uthi I wanna be of one of this team. Ngifuna ukuba nani kulolu hambo. Bonke abasebenze le nto bazabelwa le mpi. Those who have fought this fight, Balwele intliziyo kaThixo. They fought for the heart of God. Balwele ukwenzeka kwentando They kaThixo. Fought so that the will of God may be done. Balwele i-fulfillment yomthandazo wenkosi. They fought that his prayer can be fulfilled. Kuye kuthiwe umntu xa ethethe into ezawunduluka. When someone speaks of something and becomes angry, Kuthiwa this is the last will and testament. Kwakuyisivumelwano sokugcina. Xa izawuhamba, bazalwane. When I am going to see, Washiya loo mazwi. when God says when he went to heaven, he left these words. Thandaze aba babe banye kum. I pray that they be one. Ndithandaza bonke abazawukholwa kum ngelizwi laba ndathumayo. I pray that those who will believe in the word that I have sent with these ones Babe banye. To be in one. Nihleli, bazalwane? Okugqibela, bazalwane. I'm going to my last verse. Ndifuna ubonisa ke, bazalwane, ngendlela yokumaintaina this unity. Sihlala kanjani ekubambaneni? Ngoba uxanduva lwethe ebekiweyo, bazalwane, nemfundiso. What has been taught amongst us? Kuthiwa thina masimaintaine i-unity. We must stay united. Le nto yokuba yona ingabikho unity When there is no unity, is something worse. God does not love it amongst us. Lihlazo. It is a shameful thing to God. Nikhona, bazalwane? Kodwa ibilindeleke phambi kwabazalwane. It is What was expected it was what is expected among the brethren. Kukuba abazalwane babhude i-maintenance of the unity. There are those brethren who cannot carry maintaining the unity among us. Nyandiva, abazalwane? Bekulindele uba baphazame how to maintain It has been expected ukuthi bangahlala kanjani ekubambaneni. Bona ba-in unity. They are in unity. But it is expected of them to learn how to maintain the unity. Kodwa bakhona bahleli bekhangelele ukuthi bakwazi ukuthi bangahlala kanjani. Bangagcina kanjani. Bangagcina kanjani ukubambana. Nikhona, bazalwane? Ngoba bazalwane senihlangene ningabazalwane abanye. When we have met together as brethren, Kufuneka nikhule ekwazini uba nibugcina njani We ubunye. must grow in knowing how can we stay united. Nikhona, bazalwane? Ngoba abazalwane bona kufuneka bakugcine ubunye le nto, bazalwane. We must know how to maintain the unity amongst us. Uba ungajonga incwadi ze-Efes chapter 4, If we look in the book of Ephesians chapter 4, xa ufunda phaa, ufunda ngakuvesi 12. Reading from verse 12, Uqala verse 9, 10, 11, 12, 13. If you can begin from verse 9, 10, 11, 12. Kuthiwa iNkosi, bazalwane, God, yabe inyukele emazulwini, He went up to heaven. Yathoma uMoya oyiNgcwele. He sent the Holy Spirit. Kuthiwa yabapha izipho abantu. He gave gift to the people. Niyakhona, bazalwane? Ya nakuye ibaphela ntoni ezi zipho? Why did He give gift to the people? Kuthiwa abanye abapha babangabashumayeli. He gave some to be preachers, Abanye bangabefundisi, teachers. Some to be teachers, Abanye bangabaprofeti. Some to be prophets, Abanye bangabapostile. Some to be apostles, Abanye bangabelusi. Some to be shepherds. Nikhona nabazalwane? Why babephiwe ezi zipho? Why were they given all these gifts? Kuthiwa to equip brethren Ukuze lakheke ibandla for the likaNkulunkulu. Work of the ministry. Okomsebenzi kaNkulunkulu. Nikhona, bazalwane? Funeka abazalwane bakhiwe. The ministry, the church must be built Besakhelwa umsebenzi olungiselelo lukaThixo. To the good work of God. So izokwenzeka loo nto ngezi zibabalo. It will happen among us. Nikhona, bazalwane? Nabazalwane, ukungazi ngezi zibabalo zikaMoya Ingcwele If you don't know about the gift of the Holy Spirit, kuyingozi kakhulu kwibandla. It is so dangerous. Ngoba ibeyenzeke, What will happen? Usuke athi umzalwane ongumshumayeli, You will say, one of the preachers, lawule lihlangene ibandla, when the church is together, azofuna usebenza umsebenzi wokutitsha ibandla. He comes and teaches the church. Nikhona, bazalwane? Are you together? Wenza umsebenzi angawunikwanga. He is doing what is not been gifted to do. He is not a teacher. Akusiyena umfundisi. He is not gifted to be a teacher. Akakunikezwanga isiphiwo sokufundisa. So xa ufundisa ungaphiwanga eso siphiwo, When you teach, when you are not gifted to teach, uyazigabisa. You are putting yourself in another position. Uzenzela ipride yakho. Uyazikhukhumeza. Niyabona, bazalwane, yakufuna nje wena uthi fame. You want people to see you. Niyabona, bazalwane, usebenza ngenyama. You are working because of flesh. Into ezakwenzeka, uzawukhupha ukwahlukana phambi bantu. You bring division among the church. Because awuphiwanga isiphiwo. You are not gifted to teach. Niyayibona, bazalwane? So ngiyokuqala bayiqaphe loo nto, abazalwane mabafunde ukusazi ibabala babale ngaso. Brethren must know their gift. Umshumayeli bekwazi umzalwane bethetha uVuthu ebusuku, umshumayeli, bazalwane, uthunyelwe ehlabathini. You spoke, Brother Vutu, that the preacher has been sent to the world. Akalande abantu ehlabathini besebandleni. He must bring the people from the world into the church. Ufundisa, afike ebandleni afundise abantwana. In the church, the preacher, the teacher must teach Abahlalise kakuhle endlini kaThixo. So that they stay united in the church. Abafundise ukugcina ubunye benkolo. To keep the word of God. Abafundise ukunyamezelana. To keep, to be patient among the Abafundise teachers. Ukukhula, to grow up in faith, bazalwane. To teach them to grow in Christ and faith. Abafundise to grow up in sound doctrine, bazalwane. To teach them to grow up ngokulazi izwi likaNkulunkulu. Nikhona, bazalwane? Yonke le izakwenziwa ngumfundisayo kule bandla. The teacher will teach the church. Bazalwane, indaba yam nje, bazalwane, ndiyabona umfundisi eme ngenyawo apha. I see the brother is standing in front here. Ndibethe apha, kodwa ke bazalwane, ndiqinisa ukuthi simiselwe ukuba sibumaintaine ubunye benkolo. We were there to be taught that we bring unity amongst us. Nikhona, bantwana bakaThixo? Sigcine ubunye benkolo, bazalwane. We must keep the unity amongst Le nto ayosicelo leni uba masibe banye. It's not a plea. It's a command. Kungumlayo. It's a command kaThixo, bazalwane. Kungumlayo kaNkulunkulu. Athi masibe banye. So that we bring unity amongst us. Masibe banye. Let's find that there's unity. Gqibela ngelithi ke, bantwana bakaThixo, At the end, I'm saying, kukho amazwi athi every brother bonke abazalwane must make an effort. Kumele bazinikezele. Bonke abazalwane mabenze i-effort Bonke abazalwane should make an effort to achieve this unity of faith. So that they achieve, banqobe kulolu hambo lokubambana. Bonke abazalwane. All the brethren. Kodwa olwa nayo loo nto, The one Kukamtyholi, bazalwane. The one who's fighting is not for God. Opposition yenkosi yethu. He is fighting against God. Opposition yeprinciple yeli bandla. He is fighting against the laws of The God. principle of this church is unity. The laws of God is for us to be united. Egameni leNkosi, amen. In the Sihlabelela mdala. Let's sleep.